Merhabalar, ben Emre Haltuntecim. Tekrar bir macerada daha sizlerle birlikteyiz. Bu sefer Ege Denizi'ndeyiz. Muhteşem bir hava var ve eşim Ceyda ile beraber birazdan scuba diving yani tüplü sualtı dalışı gerçekleştireceğiz. Size ne tavsiye edebilirim? Tatillerinizde farklı şeyler denemenizi tavsiye edebilirim. Denizin tadına varın ancak denizin altı denizin üstü kadar zengin. İnanabilirsiniz buna. Ormanları gezebilirsiniz ancak bir ormanda kamp yapmanın zevki apayrıdır. Belki sahilde yürüyüş yapabilirsiniz ama o sahilin bilinmeyen kıyılarını keşfetmek çok daha keyifli olabilir. Dolayısıyla size farklı deneyimler yaşamanızı, farklı tecrübeler peşinde koşmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize iyi bir tatil diliyorum. Hoşça kalın.